Ӏабдулла ибн Ӏамр бохуш, элчан цхьа асхьаб ву, Дела реза хуьлда цунна. Цо олу цхьана дийнахь: «Валлахи», аьлла дуй буу цо. ХӀора дийнахь марха кхобур ма ду ша. ХӀора буьйсанна Ӏуьйкъана хьала а хӀоттур ма ву ша, олу. Ерриг буьйса юй иза денъеш. Дийнахь марха кхобур ду ша, буьйсанна дӀа а ца вуьйш, ерриг буьйса юй денъюр ю ша, олу цо. Дуй буу цо. Юха олу цо: «Ша дийна мел ву, ша дийна мел ву, и болх бийр бу ша», олу. ТӀаккха Делан элчанна хеза, Ӏалайхиссалату вассалам, цо беана болу дуй, цо аьлларг а. Делан элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ӏабдулла, — олу, — хӀа, ницкъ кхочур бац хьан, — олу. — ГӀеллур ву хьо, — олу. — Утомление хир ю хьуна, — олу. — Ахь хӀун дай, — олу, — хӀун де? Бутт чохь кхаа дийнахь марха кхаба, дийнна шарахь ахь марха кхаьбча санна Дала ял лур ю хьуна. Бутт чохь кхузза марха кхаьбча, кхо дика дина-кх цо. Оцу кхаа диканна дуьхьал по 10 хуьлу-кх. Ткъа хӀора баттахь цо кхо марха кхаьбча хӀун хуьлу? Дийнна шарахь марха кхаьбча санна Дала ял ло цуьнга. Иштта кхаба марха», аьлла-кх Делан элчано Ӏабдулла Ӏамран кӀант вуй цуьнга. Ткъа вукхо хӀун аьлла, важа чӀагӀвелла-кх. Вукхо аьлла: «Я Расулаллах, — аьлла, — шигахь кхин а чӀогӀа долу ницкъ бу, алсам марха кхаба», аьлла-кх. Шен ницкъ кхочуш кхин а алсам марха кхаба аьлла-кх. ТӀаккха Делан элчано аьлла: «Дика ду тӀаккха», аьлла. Цхьана дийнахь марха кхаба, шина дийнахь марха даьсти хила, марха ма кхаба. Цхьана дийнахь марха кхобур ду ахь, шина дийнахь паргӀат хир ву хьо. Марха даьсна хир ву хьо. Буьйсанна дона дӀавижа, цхьана заманчохь хьала а гӀаттий, цхьа сахьт, ши сахьт Ӏуьйкъана дай. Иштта де хьайн Ӏибадат, аьлла-кх. Вукхо аьлла-кх: «ХӀан-хӀа, — аьлла-кх. — Шигахь кхин а чӀогӀа ницкъ бу», аьлла. Делан элчано хӀун Ӏамош ву? Делан элчано цунна деза дерг Ӏамош ву. Цунна хӀун моьттина? И ша деш долу дика дуй, и дукха хилча, и деза ду моьтту цунна. А Делан элчано хӀун Ӏамош ву? И деза дац цунна бах, кӀезга а долуш, ахь даиман деш дерг и ду хьуна деза бах Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхетий? ХӀунда аьлча дукха хилча дӀа ма хедий? ГӀеллой, кӀелюьсий дӀахеда. Юха хӀун до? «Я Расулаллах, — олу, — шигахь кхин а чӀогӀа ницкъ бу», олу. Аллаху акбар. Делан элчано олу: «Дика ду тӀаккха. Цхьана дийнахь марха кхобуш, вукху дийнахь марха даьсти хилахь, — аьлла-кх, — Дауд-пайхамар вуй, цуьнан марха ду хьуна, — аьлла-кх, — цо иштта кхобура марха, — аьлла-кх. — Цхьана дийнахь марха даьстина варий, цхьана дийнахь марха долуш варий». ТӀаккха вукхо олу: «Я Расулаллах, — олу, — шигахь кхин а чӀогӀа ницкъ бу». Сутара ву и Ӏибадатан. Оцу меттехь Делан элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Дауд-пайхамаран марха дуй, цул а деза марха дац цхьа а», олу цо. Дауд-пайхамаран марха дарий, цул а деза марха дац цхьа а, олу цо. Кхетий? Делан элчано хӀун гойтуш ду цунна? ХӀей, Ӏабдулла, хӀей, Ӏабдулла, Ӏамал дукха яр, и дац хьуна Далла дезаш дерг. ХӀун ду? Ӏамал дика яр ду хьуна Далла дезаш дерг. Дика маца йийр ю ахь? КӀезиг хилча, и кӀезиг хилча йийр ю, даимна а йийр ю ахь, чам болуш йийр ю ахь. Амма хӀора дийнахь хьо марха кхаба велча, хӀора дийнахь хьо марха кхаба велча, хьайн дегӀе, как будто хьайн дегӀо Ӏадат хьалоцу, дӀавуьйлу хьо оцу хӀуманна. Ткъа и Ӏибадат чам буй, и хаа ца ло, хӀунда аьлча привычка дагӀана хьан иза. Ӏибадат чам ца хаало хьуна. Ӏабдулла ибн Ӏамрс хӀун олуш хилла хаьий хьуна, кхано ша воккха хилча, ша кӀелвис волавелча, да висарг олуш хилла цо, Делан элчано боху дина делара ша олуш хилла. Кхетий хьо?